Ողջոյն ձեզ, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յոյսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Հոգեւոր հաւատացեալներէն մէկը հարցում մը հարցուցած է ինտերնետի ճամբով համացանցի, թէ ի՞նչ է մասը, Հայր Պարթեւ մեզի բացատրէ մասը։ Դուք ալ, սիրելիներ, եթէ որեւէ մէկ հարցումներ ունենաք, անպայմանօրէն գրեցէք, իր ժամանակին անպայման ձեզի կը բացատրեմ։ Ուրեմն եկէք հասկնանք, թէ ինչ է մասը, որ Սուրբ Պատարագի ընթացքին կը բաշխուի։ Մասը, սիրելիներ, անխմոր, բաղարջ հաց է, այսինքն՝ միայն ալիւրով եւ ջուրով պատրաստուած, առանց թթխմորի։ Արդէն բաղարջ կը նշանակէ անթթխմոր, անխմոր հաց։ Ուրեմն ամէն Սուրբ Պատարագի ընթացքին մաս կը բաժնուի հաւատացեալներուն։ Ինչո՞ւ մասը եւ ի՞նչ կը նշանակէ մասը, ովքե՞ր պէտք է առնեն մասը եւ ինչպէ՞ս պէտք է առնեն մասը։ Եկէք այս մասին ձեզի ամփոփ ձեւով բացատրեմ։ Մասը, սիրելիներ, քանի որ հաց է, պիտի հարցնենք, ինչո՞ւ համար եկեղեցւոյ մէջ հաց կը բաշխուի պատարագի աւարտին, եւ եթէ արարողութեանց հետ կապ ունի, ինչո՞ւ համար, օրինակ, ժամերգութեանց ընթացքին, արեւագալի ժամերգութիւն կամ հսկումի ժամերգութիւն կամ ուրիշ որեւէ մէկ ժամերգութեանց ընթացքին մաս չի բաշխուիր, այլ միայն Սուրբ Պատարագի աւարտին։ Ըսեմ ձեզի, որ Սուրբ Հաղորդութեան խորհուրդը այն է, որ մենք Տէր Յիսուս Քրիստոսի մարմինով եւ արիւնով հաղորդուինք եւ մեր մեղքերու թողութիւնը ստանանք։ Սակայն Սուրբ Հաղորդութիւն ստանալու համար չենք կրնար անպատրաստ ձեւով ներկայանալ Աստուծոյ դիմաց եւ Քրիստոսի մարմինը եւ արիւնը ճաշակել եւ խմել, այլ պէտք է հոգեւորապէս պատրաստուած ըլլալ, որովհետեւ եթէ հոգեւորապէս պատրաստ չըլլանք ու պարզապէս առնելու սիրոյն առնենք Քրիստոսի մարմինը եւ արիւնը, այդ ժամանակ կրնայ նոյնիսկ մեր մահուան, մեր հիւանդութեան, Աստուծմէ հարուածելու պատճառ ըլլալ, ինչպէս կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ։ Անոր համար շատ զգուշութեամբ պէտք է Սուրբ Հաղորդութիւն առնել, սիրելիներ։ Իսկ անոնք, որոնք պատրաստ չեն Սուրբ Հաղորդութիւնը ստանալու զանազան պատճառներով, տակաւին ապաշխարած չեն, տակաւին պատրաստ չեն հոգեւորապէս Տէր Յիսուս Քրիստոսի դիմաց կանգնելու եւ իր մարմինէն ճաշակելու ու արիւնէն խմելու, անոնք է որ կը ստանան մաս, եւ հայերէնի մէջ մաս կը նշանակէ բաժին։ Ուրեմն, սիրելիներ, Սուրբ Խորանէն, երբ մասը կը բերուի բանկալին մօտ եւ վերջաւորութեան պատարագի կը բաշխուի, ըսել կ'ուզեն, որ անոնք, որոնք Քրիստոսի մարմինով եւ արիւնով հաղորդուեցան, անոնք կշտացան Յիսուսով։ Անոր համար երբեմն Սուրբ Հաղորդութիւնը ժողովուրդի մէջ կը կոչուի ճաշակ։ Անոնք ստացան այդ, ճաշակեցին Յիսուսի մարմին եւ արիւնը։ Իսկ անոնք, որոնք չճաշակեցին, Յիսուսի խորանէն թափած, Յիսուսի փէշերէն թափած, Յիսուսի երկինքի աթոռէն թափած փշրանքներէն պէտք է մաս ունենան, ինչպէս որ յիշեցէք, քանանացի կինը, երբ եկաւ Յիսուսէն եւ խնդրեց, որ իր զաւակին բժշկութիւն տայ, եւ Յիսուս ըսաւ, որ ճիշդ չէ, որ մանուկին ձեռքէն հացը առնեն եւ շունի տան, եւ այդ հաւատացեալ կինը ըսաւ. «Նոյնիսկ շուները փշրանքներէն կրնան կշտանալ, Տէր», եւ Յիսուս անոր ըսաւ, որ հաւատքդ քեզ փրկեց։ Այս պատմութիւնը կրնաք կարդալ Մատթէոսի Աւետարանի 15-րդ գլխու 21-էն 28 համարներուն մէջ։ Նոյն ձեւով մեր հոգեւոր հայրերը կը բացատրեն, սիրելիներ, որ Աստուծոյ Սուրբ Խորանէն թափած փշրանքներն անգամ, մասունքներն անգամ, անոնք կրնան մարդոց զօրութիւն պարգեւել։ Անոր համար է, որ մաս կը բաժնուի։ Եւ մասը, սիրելիներ, պէտք է առնեն միայն անոնք, որոնք չեն հաղորդուած։ Անոնք, որոնք Տէր Յիսուս Քրիստոսի մարմինով եւ արիւնով կը հաղորդուին, պէտք չէ մաս առնել, որովհետեւ անոնք արդէն իսկ ճաշակած են բուն սրբութիւնը, իսկ անոնք, որոնք չեն ճաշակած, անոնք պէտք է ստանան մասը։ Երեւակայեցէք, որ մէկը երթայ, հրաւիրուի, ուրեմն, ճաշի, ամբողջութեամբ ճաշելէ ետք, կշտանալէ ետք, պիտի չերթայ եւ պզտիկ-պզտիկ մասեր պիտի չառնէ, այլ ինք ամբողջութեամբ կշտացած է։ Նոյնպէս ալ անոնք, որոնք Սուրբ Հաղորդութիւնը ստացած են, ամբողջութեամբ ճաշակած են Տիրոջ ողորմութիւնը։ Նաեւ, սիրելիներ, մասը հին ժամանակ հին ժամանակէն եկած սովորութիւնն էր, որ հաւատացեալներ երբ քով քովի կը հաւաքուէին, պատարագէն առաջ կամ ետք ագապի կ'ունենային, այսինքն սիրոյ սեղան։ Այդ սիրոյ սեղանի, ուրեմն, յիշատակումն է նաեւ մասը, որ հաւատացեալներ իրարու հետ հաց կը կիսէին Աստուծոյ տան մէջ։ Ինչպէ՞ս պէտք է առնել սուրբ մասը։ Մասը, սիրելիներ, պէտք է առնել ընդհանրապէս աջ ձեռքով, ափի հակառակ բաժինով, եւ որ մէկը կու տայ, մեր ափի վերի մասը պէտք է ներկայացնենք եւ առնենք, համբուրենք, մեր ճակատին դնենք եւ ապա ճաշակենք մասը։ Տուողը, երբ մաս կու տայ, պէտք է հետեւեալը ըսէ. «Սա եղիցի քեզ մաս եւ բաժին սրբոյ պատարագիս»։ Այսինքն, այս մէկը քեզի մաս եւ բաժին թող ըլլայ սուրբ պատարագէն։ Իսկ ստացողը պէտք է ըսէ. «Օրհնեալ է Աստուած», եւ կամ պէտք է ըսէ. «Բաժին իմ Աստուած յաւիտեան», այսինքն, իմ բաժինս միշտ Աստուած ինք է։ Հետեւաբար, սիրելի հարազատներ, ասկէ վերջ, երբ Սուրբ Հաղորդութիւն կ'առնէք, մի երթաք մաս առնելու, իսկ երբ մաս կ'առնէք, տարէք, բաժնեցէք անոնց, որոնք չեն եկած եկեղեցի եւ տակաւին չեն ճաշակած Քրիստոսի մարմինէն եւ արիւնէն, եւ նաեւ բաժնեցէք անոնց, որոնք տակաւին պատրաստ չեն Սուրբ Հաղորդութիւնը ստանալու։ Հետեւաբար, մասը պէտք չէ ուտել հացի նման առատութեամբ, այլ պզտիկ կտոր մը միայն, որպէսզի Աստուծոյ ըսենք. «Տէր, շնորհակալ եմ քու տուած սրբութեանդ համար, արժանի դարձուր քու ողորմութեանդ եւ նաեւ արժանի դարձուր Սուրբ Հաղորդութեան»։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ օր ձեր բոլորին։